ʻIkai ke u pōlepole ʻi haʻaku ngāue lelei. ia ʻi he kolosi. ʻIkai faʻa malava ʻEiki ke u ngāue maʻau, ʻikai te u toʻa pe ʻiloa. Ka ko e fale ni kuo langa tuʻu ʻi he maka, ka ʻikai ko e ʻEiki, ʻikai malava. ʻIkai faʻa malava ʻEiki ke u ngāue maʻau, ʻikai te u toʻa pe ʻiloa. Ka ko e fale ni kuo langa tuʻu ʻi he maka, ka ʻikai ko e ʻEiki, ʻikai malava. Falala, hoko ʻa e faingataʻa. Falala, aʻu ki he ngataʻanga. ʻE ngāue pē maʻau ʻEiki, ʻikai ha toe holomui. Tuku ke u falala ki he ʻAfiona. ʻIkai faʻa malava ʻEiki, tali ʻa e faingataʻa, ka ʻikai ko e ʻEiki te u ilifia. ʻIkai lava ke u fūfū he kuo angahala, ka ʻikai ko e ʻEiki, ʻikai malava. Falala, hoko ʻa e faingataʻa. Falala, aʻu ki he ngataʻanga. ʻE ngāue pē maʻau ʻEiki, ʻikai ha toe holomui. Tuku ke u falala ki he ʻAfiona. Falala, hoko ʻa e faingataʻa. Falala, aʻu ki he ngataʻanga. ʻE ngāue pē maʻau ʻEiki, ʻikai ha toe holomui. Tuku ke u falala ki he ʻAfiona. ʻE ngāue pē maʻau ʻEiki, ʻo ʻikai ha toe holomui. Tuku ke u falala ki he ʻAfiona. Te u ngāue pē maʻau ʻEiki, ʻo ʻikai ha toe holomui. Tuku ke u falala ki he ʻAfiona. ʻAfiona. Mālō e lelei kau fanongo. Hangē ʻoku tau mohe tautolu he efiafi ni. Mālō hoʻomou lelei. Poto atu. ʻOku ou kole pē muʻa ke u hūfanga he ngaahi fakatapu ʻoku faʻa ʻoatu pea mei muʻa ni he ngaahi ʻaho kuo maliu atu. Kae tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu ai mo fakatulou he ngaahi haʻa fakatapu ko ia kae ʻatā moʻoku ʻa e efiafi ni ke u hanga ʻo fakahoko atu e lea talitali maʻa kitautolu he polokalama ko eni. Naʻe hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi hoku kiʻi fāmili ʻa e kiʻi ʻaisi mate. Kiʻi ʻaisi mate pē taha pē. Kau fanongo he efiafi kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe taʻe fetuʻutaki telefoni ai ki ʻapi, ko e ʻeke ʻa e ʻaisi mate pe ʻoku ʻataʻatā. Koeʻuhi pē ko ha taha ha mēmipa honau fāmili, pe ko hano maheni, ʻoku ha taha ʻoku ne ʻilo ʻoku mālōlō, ʻoku fiemaʻu ki ai e kiʻi meʻangāue ko eni. Naʻa ku toe hanga pē ʻo toe kiʻi kumi pē ʻi he ʻinitaneti, ko e hā hono liliu totonu e lea welcome, pe ko e talitali. ʻAsi mai pē ʻi ai ʻoku fai ʻaki e loto māfana mo e fiefia. Pea ʻi heʻene pehē kau fanongo he efiafi ni, koeʻuhi ko e kei fetāfeaki hotau toto ʻene māfana ʻoku tau kei maʻu e moʻui, ʻoku ʻikai ke tau hangē ko ha ngaahi fāmili kuo nau siʻi hū e mate honau ngaahi loto fale, ʻoku pehē ʻeku fiefia ke u sio atu kiate koe ʻoku ke lava mai he efiafi ni, pe ʻoku ʻi he tēniti, pe ʻoku ke fanongo mai ko hoku leʻo ʻi ha ngaahi kaungāʻapi, pe ʻoku ke meʻa mai ʻi he ngalope, ʻoku ou ʻoatu kiate koe ʻa e talitali māfana mo e talitali fiefia ki he polokalama ʻo e Malanga ʻo e Ongoongolelei. ʻAho kotoa pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi ongoongo taʻeoli pē ke tau fakaʻamu ke tau fanongo ki ai, ka ko e taha eni e ngaahi ongoongolelei. Pea ʻene pehē ʻoku ou hanga talitali lelei kimoutolu he efiafi ni, pehē ki he faifekau, ke ne ʻomi ʻa e pōpoaki maʻa kitautolu, pea pehē foki ki he kau hiva e kōlani ni. Fakaʻamu ange pē ko e hā e pōpoaki ʻoku ʻomai maʻa kitautolu he efiafi ni, ke hanga he ʻOtua ʻomi ha kei taimi lahi maʻa kitautolu, ke tau hanga ʻo tali ʻene ui, kei taimi kimuʻa ke ui mamate ki hotau ngaahi loto fale. Fakaʻamu pē te ke maʻu ʻa e fiefia he efiafi ni mo fakaava hotau loto mo hotau telinga ʻi he pōpoaki ʻoku teuteu he faifekau maʻa kitautolu he efiafi ni. Fakaafeʻi e kōlani ni ke nau hanga ʻomai ʻetau hiva mavahe ʻuluaki he efiafi ni. Mālō. Kai ʻEiki, ki heʻeku lotu ʻa e angahala mo e palakū. ʻIkai hanga ʻe hoa mo tau, ko koe pē hoku hūfanga malu mo e fakaū. Muʻomuʻa te ke liʻaki au, luvatu ʻa e moʻui ni maʻau. ʻOfa hulu ne ke fai maʻaku, ʻafioʻi ʻa e tōnounou, tokoni mai Sīsū. Fanongo mai ʻEiki ki he tangi mo e toʻe, ʻofaʻanga hoku laumālie. ko e ʻauhē. Kole ki he fakafofonga ʻo e kotoa pē ke mou kuikui kau taki muʻa e lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua ko ʻĒpalahame, ʻAisake, pea mo Sēkope. Mau fakatahataha mai he efiafi ni ke mau fanongo ki hoʻo folofola māʻoniʻoni. Mau ongoʻi ʻEiki ʻemau tōnounou, ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke mau fakapikopiko mei ai ʻemau ʻunu mai ki he ʻAfiona ʻOtua, ke mau ʻilo ʻoku toe siʻi pē ʻa e taimi. ʻEiki, ʻoku mau lotu he efiafi ni, koeʻuhi ko e hā ha konga siʻi hoʻo folofola moʻui ʻe tuʻutuʻuni mai ho tamaioʻeiki, tuku ke mau kai ʻo mo inu mei ai homau laumālie, ke mau ʻamanaki atu ʻOtua ki ho puleʻanga māʻoniʻoni kuo ke ʻosi teuteuʻi. Mau lotu foki ʻOtua ki ha taimi kuo ke hāʻele mai, kuo ke ʻiloʻi ʻa kimautolu, ko e kāinga lotu, kau mai, kau ʻaʻahi, ʻoku maʻu homau hingoa ʻi he tohi moʻui, ka mau kaila hake ko ena homau ʻEiki, ne mau tatali, ne haʻu ʻave ʻa kimautolu ki he ʻapi nāunauʻia kuo ne teuteuʻi. ʻOku mau lotu ʻEiki koeʻuhi ko e ngaahi laumālie ʻoku mau ʻomai ke fanongo ki hoʻo folofola māʻoniʻoni, tuku ke nau ʻilo ʻEiki ʻoku mahuʻinga homau taimi ke mau fanongo ki hoʻo folofola, pea mau fili mei ai ʻa e hala fāsiʻi, ke ne hanga ʻo teuteuʻi homau laumālie, ke mau feʻiloaki pea mo e ʻAfiona. Tāpuekina e faifekau, ʻamanaki ʻene ʻomai ʻa e folofola ʻEiki, tuku ke mau ʻilo ʻEiki, ʻoku mahuʻinga ʻemau falala ki he ʻAfiona, naʻa ke laki ʻofa mai he kolosi koeʻuhi ko kimautolu. Pea mau toki ʻofa atu ki he ʻAfiona. Ka ko koe naʻa ke feilaulau moʻui he kolosi koeʻuhi ko hoʻo ʻofa ʻia kimautolu. Tāpuekina fakafoʻituitui ʻa kimautolu, kae toenga e ʻū polokalama he kahaʻu na ke tau kau fakataha pē mo e ʻAfiona. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau fiefia, ko e taimi ko eni ke tau ʻave ha fakafetaʻi mo ha lotu ki he ʻEiki, ʻaki ʻa e hiva, tau kou fiefia ʻi heni e kave mālie ko eni ʻa e Kōlani, te ne ʻomai, te nau ʻomai ha foʻi hiva. Ke fiefia mālie. ʻApata mai ē, ko e fungani koe ʻeku moʻui. Pekiʻi Kalevale, huhuʻi au koe ʻauhē. ʻO ke ohi au maʻau, ko e Lami feilaulau, ke u fai pē haʻo fekau. Te u hiva fakafetaʻi, moʻui ni ko e tāpuaki. Te u vikia koe ʻEiki ē, mo e kelesi. Ko e ʻAlifa ʻOmeka, ko koe hoku ʻUluʻanga. ʻofa. ʻEiki fakamolemoleʻi, kae ʻomi meesi, ke u aʻu tonu ki he hala. ʻA e hala ko e koula, ʻo hiva ʻEiki tapu ā. Te u hiki ʻa koe, ʻEiki ē, mo e kelesi. Ko e ʻAlifa ʻOmeka, ʻo koe hoku ungaʻanga. Ko e huafa tapu ā, ko Kalaisi. ʻEiki foaki ʻa ʻeku moʻui meʻa ngāueʻaki. Te u hiki ʻa koe, ʻEiki ē, ʻEiki mo e kelesi. Ko e ʻAlifa ʻOmeka, ʻo koe hoku ungaʻanga. Ko e huafa tapu ā, ko Kalaisi. ʻEiki foaki ʻa ʻeku moʻui meʻa ngāueʻaki. ʻEiki foaki ʻa ʻeku moʻui meʻa ngāueʻaki. ʻEiki foaki ʻa ʻeku moʻui meʻa ngāueʻaki. Mālō Kōlani. ʻOatu muʻa e fakaafe kātaki ke kuikui e fofonga kotoa, tau kamata ʻaki pē ʻetau fakaafe laumālie, ke ne hanga ʻo fakaleaʻi pea ke ne hanga ʻo tataki e polokalama ʻo e efiafi ni, ke tau lotu. Mau fakamālō Tamai Māfimafi, pōpoaki hiva kuo ʻomai ʻe he kau hiva, fakamanatu kiate kimautolu, pea houngaʻia, pea mau fakafetaʻi he ko e ʻOtua mohu kelesi ʻa e ʻAfiona. Makatuʻunga mau heni ko e ʻOtua koe ko e ʻAlifa pea mo e ʻOmeka. Ke pule aoniu ʻi he meʻa hono kotoa, ʻo aʻu pea ke hanga ʻo fakalaolao ʻa natula, he ko e toʻukupu ʻo e ʻAfiona, naʻa ke hanga ʻo ngaohi pea ke pule aoniu ki he meʻa hono kotoa. Fakafaingamālieʻi ke mau toe fakatahataha mai he efiafi ni ke hoko atu ʻemau ako ki hoʻo folofola. ʻEiki, ʻoku mau fiemaʻu ho Laumālie Māʻoniʻoni. Vaka mai ʻi ho tamaioʻeiki, ʻe fakakaukau pea mo e ngutu ke fakatapui, ke lava ke ʻomi ʻaki ʻa e pōpoaki māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ke lava ke ne hanga ʻo alasi homau ngaahi loto, pea ʻi he meʻa tēpū ke mau fakapapauʻi ko e moʻoni eni ʻa e folofola ʻo e ʻAfiona, ko e ongoongolelei pea mei loto langi, ke lava ke fakatokanga ʻaki kimautolu, he kuo ofi pea mo panaki hoʻo hāʻele mai, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole fakataha pē pea mo e lea talitali ke hūfanga pē muʻa he ngaahi tala fakatapu ʻoku angamaheni. Hono ʻoatu ʻetau polokalama he ngaahi pō ʻoku tau maliu pea mei ai, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻetau polokalama malanga ʻi he pō ni. Lea talitali pē naʻa ku ʻoku ʻasi atu ʻi he lā. Pea ko ʻetau kaveinga ko ē ʻi he pō ni, fika ʻoku ʻi ai pea mo e fekau ʻe 10. ʻOku ou tui pē he taimi ni ʻoku tau kiʻi fanongo he fanga kiʻi talanoa salasala ʻo pehē tokua, Ko ʻetau kei tauhi, ʻikai ke toe mahuʻinga e fekau ʻe 10, he naʻe ʻosi tutuki ia ki he kolosi. Hā e ʻaonga ʻetau kei tauhi Sāpate, mo malangaʻi mai e Sāpate pea mo e fekau ʻa e ʻOtua. Ka ko e kaveinga he pō ni ke fakapapauʻi pea fakamahino kia kitautolu, ʻoku kei tuʻuloa pē ʻa e fekau ʻe 10. Pea ʻe aʻu pē ki ʻitāniti, he ko ia ʻe fai ʻaki ʻa hota fakamaauʻi. Fifili e niʻihi tokolahi, ke tau sio ki he foʻi kolope ki māmani lahi ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻE lava ke fakafehuʻia, ko e hā ʻoku hoko ai e ngaahi hia kehekehe. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi meʻa pehē ia ʻi he ngaahi taʻu kuo hili. Pea lava ke tau sio ki he tāmate, hono fakaongosia, fakamamahiʻi e fānau ako, mo e ngaahi palopalema kehekehe, ngāue hala ʻaki e mafai, tau ʻosi aʻusia kotoa pē ʻo ongona ʻi he haʻu ko eni ko ē ʻa e niusi. Pea ʻoku fifili leva e niʻihi tokolahi. Pea ko e anga eni ko ē ʻa e fifili pea mo e faʻahinga fakakaukau ʻoku ʻomai ko eni ko ē he kau taki ko ē ʻo māmani ʻo nau pehē, pea aʻu pē ki he tangataʻeiki palesiteni ko ē ʻo ʻAmelika, naʻa ne lea ʻo pehē, ʻoku tupulekina ʻa e faihia pea mo e faikovi, koeʻuhi ko hono taʻofi ʻa e lēsoni Tohi Tapu mei he ngaahi ʻapiako. He ko ia ʻoku fai ʻaki e tanumaki ko eni ko ē ʻo e kau talavou, pea ko kinautolu ʻoku nau tupu hake ʻo ngāueʻi ko eni ko ē e fonua. Pea ʻoku feinga e tangataʻeiki palesiteni ke tokua ke toe fakafoki ʻa ʻAmelika ke peisi ʻenau ngaahi lao pea mo ʻenau ngaahi tuʻutuʻuni mei he folofola ʻa e ʻOtua. Pea fielau pē ki he kau taki ko e kau pani ʻa e ʻOtua. Pea neongo ko e hā e faʻahinga tōʻonga tangataʻeiki palesiteni ʻo ʻAmelika, ka ʻoku ou tui fakapapau hangē ko e folofola talamai, ko e kau taki kotoa pē, ko e pani kinautolu ʻa Sihova, ko e ui kinautolu ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku ou tui naʻa ʻoku ui he ʻOtua e palesiteni ko ē ʻa ʻAmelika he lolotonga ni, koeʻuhi kuo ne hanga ʻo ʻomi, feingaʻi ke fakafoki ʻa e tuʻunga fakamolale, hono fakalele fakapolitikale ʻa e puleʻanga ʻAmelika, ʻaki hono fakafoki ki he folofola ʻa e ʻOtua. 2 Tīmote vahe 3 veesi 1, kuo pau pē ke hoko e ngaahi ʻū meʻa ni ia. ʻOku ʻikai ke tonu ke taʻofi pea ta ʻohovale taua ki ai. He kuo ʻosi fakatokangaʻi kitaua ʻe he folofola, ke ta ʻilo e ngaahi meʻa ni foki ʻe hoko ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi, ngaahi ʻaho fakamui, ʻa e kuonga fakatuʻutāmaki. ʻA eni ko eni ʻoku tau mātaʻia pea tau aʻusia ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko e ākenga foʻou ia he ngaahi ʻaho ni. ʻOku nau pehē, ko e tuʻunga fakamolale eni. Ko e hā pē meʻa ʻoku ke fakakaukau koe ʻoku totonu koe kiate koe, pea ke fai pē koe meʻa ko ia. Ko e hā pē meʻa ʻoku ke ongoʻi te ke fiemālie ai, pea totonu ki he anga hoʻo fakakaukau pea mo hoʻo vakai, pea ke fai pē koe meʻa ko ia ko e totonu fakamolale ʻa e society ʻi he ngaahi ʻaho ni. Talamai eni ke ʻomai he tangata ʻe Lea Fakatātā vahe 28 pea mo e veesi 20 ʻo pehē, ko ia ko ē ʻoku falala ki hono loto ʻoʻona, ko e vale ia. Wow. Ko ia ko ē ʻoku falala fakatatau mo e ākenga foʻou ko eni, fai pē koe meʻa ʻoku ke fie fai, ke pē ke ongoʻi ʻoku ke fiefia ai, ke fiemālie ai, pea ke ongoʻi ʻoku ʻikai te ke tautea, ho konisēnisi ʻoku totonu pē kiate koe, pea ke fai pē koe ia ko e tuʻunga fakamolale ʻo e ngaahi ʻaho ni. Ka ʻoku hanga ʻe he tangata poto ʻo talamai, ko ia ko ē ʻoku tōʻonga moʻui pehē, ʻo falala pē ko ē ki heʻene meʻa ʻoku fiemālie ai, ka ʻikai ke ne falala ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ui ia ko e tangata vale ia. Pea ʻi he ngaahi ʻaho ni koeʻuhi ko e tupulekina ko eni ko e ngaahi hia pea mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau sio ki ai, vakai ki ai he ngaahi ʻaho ni, hangē ko eni ko ē ʻoku taumuʻa valea ʻa e fononga ʻoku tau fai. Hangē ko eni ko ē ʻoku mole ʻa ʻetau ʻamanaki. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe kāpasa faifolau. Ko ʻene makatuʻunga ia ʻoku ui ai he kau taki ko ē ʻo māmani he ngaahi ʻaho ni, fifili, ko e hā e tali, ko e hā e solovaʻanga e palopalema ko eni ʻoku tupulekina ai e faihia ʻa e tokolahi ko ē ʻi māmani he ngaahi ʻaho ni. Mahino pē kitautolu kau Kalisitiane, kuo pau pē ke hoko ia. Naʻe ʻosi kikiteʻi ko e ngaahi ʻaho fakaʻosi, ko e ngaahi ʻaho fakatuʻutāmaki. ʻA eni ʻoku hoko ko eni ʻi he ngaahi ʻaho ni. Pea ko e fifili pea mo e anga e fakakaukau ko ē ʻa e kau taki, kau ai e tangataʻeiki palesiteni ʻo ʻAmelika, ko e solovaʻanga pē ke tau foki ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tau foki ki he fekau ʻe 10 ʻa e ʻOtua. Saame vahe 111 veesi 7 pea mo e veesi 8. Ko e ngaahi ngāue ʻa ho nima, ko e moʻoni mo e fakamaau. ʻOku moʻoni ʻa ʻene ngaahi fekau kotoa pē. ʻOku tuʻu maʻu ia ʻo lauikuonga pea taʻengata. Pea kuo fai ia ʻi he moʻoni mo e angatonu. Tau hanga ʻo fakatokangaʻi, talamai ko e fekau eni ko e 10 eni. ʻOku taʻengata ia, ʻoku māʻoniʻoni ia. Pea ke hanga ʻo fakatokangaʻi ko e foʻi lea ʻe tolu ʻoku toutou ʻasi atu he veesi ko eni, ko e moʻoni. ʻA ia ʻoku pau leva ʻoku tau fiemaʻu ʻa e moʻoni, mo e angatotonu, mo e angaʻofa, mo e faitotonu, ko e fono te ne hanga ʻo ʻomai ʻo liliu ʻetau moʻui, ke tau maʻu e tōʻonga moʻui ko ia. Ka ʻoku hanga he veesi ko eni ʻo talamai, ko e fekau ia ko eni, ʻoku tuʻu maʻu ia ʻo lauikuonga. Mahino leva kiate kitautolu, ʻoku asiasi mai ʻa e nāunau ko eni ko ē ʻo e fono ʻa Sihova. Pea ko e fono ʻa Sihova ʻoku haohaoa. Pea feʻunga pē naʻe haohaoa, he koeʻuhi he naʻe tohi ia ʻe he toʻukupu ko eni ko ē ʻo e ʻOtua. Ko e fono ʻa Sihova ʻoku taʻengata. Ko e fono ʻa Sihova ʻoku moʻoni. Ko e fono ʻa Sihova ʻoku angatonu. Pea ko e naʻe tohi ʻaki ia ʻe he toʻukupu ʻo Sihova, tapu ange pea mo ia. Mātiu 19 pea mo e veesi 17. Pea pehē ange ʻe ia kiate ia, Ko e hā ʻoku ke ui ai au ko e lelei? Ko e tokotaha pē ʻoku lelei, ʻa ia ko e ʻOtua. Ka ko ho loto ke ke hū ki he moʻui, pea ke fai ki he ngaahi fekau. Kapau ko ho loto ke ke hū ki he moʻui, pea ke fai ʻa e ngaahi fekau. Te u toki lave ki ai ʻanai, ʻoku ʻikai ko e tangata tauhi e ngaahi fekau tokua ke ta maʻu ai e moʻui taʻengata. Ko e tangata tauhi e fekau, ko e ola ia ʻe ta hanga ʻiloʻi kuo fakamoʻui, kuo fakatonuhia kitaua. Ko ʻeta fakahā ia ki he ʻOtua ʻeta houngaʻia, ʻeta ʻofa, ʻeta talangofua. Koeʻuhi kuo ne hanga ʻosi fakatonuhiaʻi kitaua fai angahala. Ko eni ʻe faʻa kātaki ʻa e kakai māʻoniʻoni. Ko eni ʻa kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua mo e tui kia Sīsū. Ko e hanga ʻomi e foʻi veesi ko eni ki muʻa. Kapau te mou mamata mai ki he lā, ko e aʻusia eni ko ē ke tau talitali ko ē ʻEiki ko Sīsū, te kakai te ne hāʻele mai ai. Pea ko kinautolu eni ko ē te nau tuʻu ko ē he ʻaho ko ia, fakataha mo e ʻuluaki toetuʻu, kau māʻoniʻoni ko ē ʻoku toetuʻu mai, mo e niʻihi ko ē ʻoku māʻoniʻoni taimi hāʻele mai ʻa Sīsū, talamai ko kinautolu eni, ko e kakai māʻoniʻoni. ʻA kinautolu ʻoku nau fai e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua mo e tui kia Sīsū. Pea kapau ko hono ʻatunga eni, tau mahino kia kitautolu, ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ke tau talangofua ki heʻene fekau. Pea mahino ai kia kitautolu, ʻoku kei tuʻuloa pē ʻa ʻene fekau. Hangē ko e ngaahi veesi ko ē naʻa tau lave ki ai ʻanenai. Pea ko e fono, ko e makatuʻunga ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e fono, ko e ʻulungaanga tofu pē ia ʻo e ʻOtua. Ko e fono ʻe fakamāuʻi ʻaki he ʻOtua ʻa kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko hono ʻuhinga ko ē naʻe hanga he ʻOtua ʻo kapusi ʻa Lusefā pea mo ʻene kau ʻāngelo, koeʻuhi ko ʻenau fakafetau pea nau hanga muimui ʻo maumauʻi ʻa e fono. ʻE lava ke tau toki lave ʻanai ki he veesi ʻoku pehē, ko e angahala ko hono maumauʻi ʻa e fono. Pea ko e fono, ko e makatuʻunga konisitūtone ia ʻo hēvani. Ko e fono, ko e ʻOtua tofu pē ia, ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua ia. Pea ko hono ʻuhinga ko ē naʻe hanga kapusi ʻa Sētane pea mo ʻene kau ʻāngelo, koeʻuhi ko ʻenau hanga ʻo maumauʻi ʻa e fono. Pea hoko mai ki he māmani ko eni ʻa e ngāue ʻa e tēvolo, Loma vahe 4 veesi 15, ka ʻikai ha fono, ʻoku ʻikai foki ha faihala. Mahino pē naʻe toki foaki pē fono ia ʻi he moʻunga ko Sainai, ka naʻe ʻosi ʻi he kamataʻanga pē ʻa e fono ia. He ko e taimi ko ē naʻe hanga ʻe Keini ʻo tāmateʻi ko ē ʻa ʻĒpeli, mahino leva kia kitautolu naʻa ne hanga ʻo maumauʻi ʻa e fono. He ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo talamai, ʻuluaki Sione vahe 3 pea mo e veesi 4, ko e angahala, ko e maumauʻi ia ʻa e fono. Sēnesi vahe 20 pea mo e veesi 5. Koeʻuhi naʻe talangofua ʻa ʻĒpalahame ki hoku leʻo, mo ne maʻu ʻeku tala mo ʻeku ngaahi fekau, mo ʻeku tuʻutuʻuni, mo ʻeku fono. ʻI he Fuakava Motuʻa, ko e fono ʻa e ʻOtua, ko e makatuʻunga totonu ia ʻi he meʻa ko ē ʻoku totonu, mo e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke totonu. Pea lava ke ta hanga ʻilo ko fē e hala ko ē ʻoku tonu ke ta ʻalu ai, ko fē e meʻa ko ē ʻoku totonu, ko fē e meʻa ʻoku ʻikai ke totonu, ʻaki ʻeta hanga muimuiʻi ʻa e fekau ʻe 10. Ko hono fakalea ʻe taha, meimei hangē ko e fua vai ia ʻa e ʻOtua ʻoku tuku mai ke tau ngāueʻaki kitautolu, faʻahinga ʻo e tangata. Saame vahe 19 pea mo e veesi 7. Ko e fono ʻa Sihova ʻoku haohaoa. ʻOku tuʻu maʻu, pea ʻoku ne fakapotoʻi ʻa e vale. Loma vahe 7 veesi 12, Fuakava Foʻou eni. ʻOku māʻoniʻoni mo angatonu ʻa e fono ʻa Sihova. Ko e ʻOtua pē ʻoku māʻoniʻoni. Ko ʻene fono ʻoku māʻoniʻoni. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua. Ko hēvani ʻoku māʻoniʻoni. Ko hono makatuʻunga ko e fono ʻa e ʻOtua. Loma vahe 7 veesi 14, ʻoku māʻoniʻoni hoʻo ngaahi fekau, pea ʻoku tolonga ia ʻo taʻengata. ʻUhinga eni ki he fekau ko eni ko e 10. ʻA ia ko e ngaahi veesi ko ē ʻosi fai mai hono kinikini mai ko eni, ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ko e talanoa eni ki he fekau ko ē ʻe 10. ʻOua naʻa mou mahalo, ko Sīsū tonu eni. Kuo u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fono pe ko e kau palōfita. Naʻe ʻikai te u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi ka ke fakamoʻoni. ʻAnepō naʻa tau lave ki he fekau ko ē hono fā. Hono liliu ko eni ko ē ʻe he tangata. Pea ʻoku kau heni e fono ko ia ʻi he fekau ʻe 10 pe ʻi he fono ko eni ʻe 10. He ʻoku ou tala moʻoni kiate kimoutolu, ʻe te muʻa mole ʻa e langi mo e fonua, ka heʻikai ke mole ha kiʻi konga siʻi mei he fono, mei he fekau ʻe 10. ʻOku tolonga taʻengata, ʻoku haohaoa, pea ʻoku māʻoniʻoni ʻa e fekau ʻe 10. Fakatokangaʻi ko e lea pē ena ʻa Sīsū tonu eni, pea ʻoku faingofua hake ke mole ʻa e langi pea mo e māmani, ʻi he mole ha kupuʻi lea siʻi ʻe taha ʻo e fono. Sai, tau hoko mai leva, kātaki pē ka ʻoku feinga pē ke u hanga pē ʻo kiʻi fakanounouʻi. Naʻe ʻi ai mo e toe fono ia ʻe taha. Naʻe tuʻutuʻuni ʻOtua kia Mōsese. ʻAi e foʻi fono ko ia, mo e ngaahi ouau ko eni ko ē naʻe hoko ʻi he fono ko ia, ʻi he fale fehikitaki, hangē ha foʻi lēsoni fakatātā, ke tākiekina ʻaki e fakakaukau e faʻahinga ʻo e tangata, ʻa e fānau ʻIsileli, ki he Lami ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e fehālaaki ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻIvi pea mo ʻĀtama. Hanga fakatokangaʻi ange, ko e ʻosi pē ko ē faiangahala ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama, naʻa na hūfanga he fakatapu, vakai hifo kuo na telefua. Pea na hanga ʻai e lou fiki, pea na vala ia. Pea ko e taimi ko ē naʻe hāʻele mai ʻOtua, ʻĀtama, ʻIvi, ʻoku mo ʻi fē ia? Ko kimaua eni ʻoku ma toitoi, he ʻoku ma telefua, hūfanga he fakatapu. Pea na hanga leva ʻai e lou fiki, pea na vala ʻaki ia. Pea ke hanga fakatokangaʻi, ʻa e ala mai ʻa e ʻOtua ʻo huʻi ʻa hona lou fiki ko ē naʻa na hanga vala, kae fetongi ʻaki ia ʻo na tui ʻa e kiliʻi manu. Ko e hanga ʻe he ʻOtua fakamahino kiate kinaua, ko hoʻomo angahala, ka ʻikai ke tafe ha toto, heʻikai ke fakamolemoleʻi ʻa e angahala ia. Pea ko hono ʻuhinga ko ē naʻe ʻoange ko ē kiliʻi manu pea ako leva mei he kamataʻanga. Ki he kāingalotu mei he laumālie ʻo e kikite. Pea kamata hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo akoʻi ʻa Mōsese, tala ki he fānau ʻIsileli. Kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻe fai angahala, haʻu mo ʻene kiʻi monumanu, fai ʻaki ʻene feilaulau. Te ne haʻu mo ʻene kiʻi monumanu ʻo vete ʻene angahala ki he taulaʻeiki ʻi he fale fehikitaki. Meʻapango pē ke u lave ki ai he ko e foʻi study kehe ia. Pea ne hanga leva tāmateʻi e kiʻi monumanu ko ia. Tuku ange ke tafe toto. He ʻoku hanga ʻe he tohi ko Hepelū talamai ka ʻikai ke tafe ha toto, heʻikai ke fakamolemole ʻa e angahala. Ka ko e fakataipe pē ia. Pea toe ʻasi pē he tohi ʻa Hepelū vahe 10, kapau heʻikai ke lava ʻe he toto ʻo e kosi, pe ko e pulu, pe ko e sipi, heʻikai ke ne lava ia ke ne hanga ʻo ʻave ʻa e angahala. Ka ko e foʻi fakataipe pē ia. Ko e fakataipe ia ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, ko ia ia te ne toki hāʻele mai ʻo pekia ʻi he kolosi. Ke lava ke fakamolemoleʻi ʻa ʻetau ngaahi angahala. Ke lava ke fakatonuhiaʻi ʻa ʻetau ngaahi angahala. Pea ko e fakataipe pē naʻa ku ʻasi atu ko ē ʻi he Laʻā, naʻe ui ia ko e fono ʻo e tuʻutuʻuni. Pe ko e fono ko e selemoniale. ʻA e fono ko ia. Naʻe mavahe pē ia mei he fekau ʻe 10. Naʻe kei tuʻuloa pē ʻa e fekau ia ʻe 10. Ka ko e taimi ko ē naʻe hāʻele mai ʻa Sīsū ʻo pekia ko ē he kolosi, mo ʻene lea ko ē kuo lava kuo ʻosi, ko e ʻosi ia ʻa e ouau, pea ko e ngata ia ʻa e fono selemoniale. ʻA e fono ʻo e tuʻutuʻuni. ʻA e ngaahi ouau ko ē ko hono tāmateʻi e fanga kiʻi monumanu. He ko eni ko e Lami eni ʻa e ʻOtua ko Kalaisi ia. Ko ʻene hanga ia ʻo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani kotoa pē naʻe tātānaki ko ē ʻi he fale fehikitaki. Pea naʻe ʻikai ko e fekau ia ʻe 10, naʻe tutuki ki he kolosi. Ko e fono ʻo e tuʻutuʻuni, ko e fono selemoniale. ʻA e ngaahi ouau ko eni ko hono tāmateʻi e fanga kiʻi monumanu. Vete hoʻo hia, pea ke hanga leva tāmateʻi ke toʻo ʻene tafe hono toto, pea ʻalu mo e taulaʻeiki ki loto he fale fehikitaki. Ko e ngaahi ouau ia ko e fono ʻo e tuʻutuʻuni mo e fono pe ko e fono ʻo e selemoniale. Ko ia naʻe fakangata ko ē ʻe Kalaisi ʻi he kolosi. Ka naʻe ʻikai ko e fono fekau ia ʻe 10. Kolose vahe 2 pea mo e veesi 14, ʻo tāmateʻi ʻi he mate ʻa e tohi nima ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni, ʻa ia naʻe tuʻu kiate kitautolu, ʻa ia naʻe taʻofi kiate kitautolu, ʻo ne toʻo ʻaupito ia ʻo tutuki ki hono ʻakau. ʻA e fono ʻo e tuʻutuʻuni. Mātiu vahe 27 veesi 51. Kuo mavaeua e puipui ʻo e fale fehikitaki mei ʻolunga ki lalo. Hūfanga he fakatapu, ʻoku fakalea ʻi he ngaahi Tohi Tapu ʻe niʻihi, naʻe mahaeua. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia kuo lava, kuo ʻosi. Kuo fakahoko ʻe Kalaisi ia, he naʻe taipe kotoa pē ʻa e fanga kiʻi monumanu ko ē naʻe tāmateʻi, ko e tuhu kotoa pē ia kia Kalaisi. Hangē ko Kalētia vahe 3 veesi 19, pea ko e ʻumaʻā ʻa e fono, naʻe fakalahi ia ko e meʻa ʻi he angahala, kae ʻoua ke hoko mai ʻa e hako, ʻa ia naʻe fai ki ai ʻa e talaʻofa. Ko e ʻuhinga eni ki he fono selemoniale, ki he fono ko ē tuʻutuʻuni, ʻū feilaulau ko ē naʻe fai ʻaki e fanga kiʻi monumanu. Kaniseli, pea ʻosi, pea naʻe tutuki ʻa Kalaisi ki he kolosi pea mo ia. He ko ia ia ko e lami naʻe fakataipe kātoa ki ai ʻa e ngaahi feilaulau ko eni ko ē naʻe fai ʻi he fale fehikitaki. Ongo mai pē lea ʻoku tau anga maheni pē ki ai ko e fakakolekole ko eni ʻa Sīsū. Kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, pea mou hanga ʻo tauhi ʻeku ngaahi fekau, he ʻoku tolonga ia taʻengata, ʻa e fekau ʻe 10. Naʻe ʻikai ko ia ia ko ē naʻe tutuki ki he kolosi. He ko e fono ia ʻoku haohaoa mo māʻoniʻoni. Ko e makatuʻunga ia ʻo hēvani ia. Ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua ia. Pea ʻoku fakatolonga ʻaki ia, he ko ia ʻe fai ʻaki hotau fakamaauʻi fakaʻosi, kae tautefito ki he ʻosi ko ē taʻu ʻe 1000, pea fakamaauʻi ʻaki e kakai ko eni ko ē naʻa nau toe tuʻu anga ua. Tangata ʻiloa eni he ʻevangeliō ko Billy Graham. Naʻa ne pehē ʻe ia, ko e fekau ʻe 10 ʻoku ʻikai ke fakataimi ia. Pea ʻoku never, ʻoku ʻikai ke pehē ke ʻi ai ha taimi ke ʻosi ai. Tatau ia mo e lau ko ē ʻa e folofola, ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻa e fekau ʻe 10. 1 Sione vahe 5 pea mo e veesi 3. He ko eni ʻa e ʻofa ki he ʻOtua, ko ʻetau fai ki heʻene ngaahi fekau. Te u toe hanga pē ʻo fakaongo atu, ʻoku ʻikai ko ʻetau fai ʻene ngaahi fekau tokua, ke pehē ke tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fakahaofi ʻi heʻete ngāue, ʻa e ola ʻete ngāue. Ko ʻetau foʻi moʻui pē ʻatautolu ʻi he meesi pea mo e kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. He ko eni ʻa e ʻofa ki he ʻOtua, ko ʻetau fai ki heʻene ngaahi fekau. ʻUhinga ʻetau ʻofa ki ai, he kuo ne ʻosi toʻo ia e ʻuluaki sitepu. Kuo ne hanga fakatonuhiaʻi kitautolu. Kuo ne hanga fakatauʻatāinaʻi kitautolu. Kuo ne hanga fakamolemoleʻi kitautolu. Ko e anga eni ko ē ʻetau fakafeangai houngaʻia ʻi he ngāue ko ē kuo ne hanga fai, fakahā ʻetau talangofua, kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, fai ʻeku ngaahi fekau, ʻa ia ko e talangofua ia. Kapau ʻoku mou fai ʻeku ngaahi fekau, te mou nofo ʻi heʻeku ʻofa. ʻO hangē ko ʻeku fai ʻa e ngaahi fekau ʻa ʻeku Tamai, pea u nofo ʻi heʻene ʻofa. Kapau ko ha tangata ʻofa ʻOtua koe, pea ke talangofua fai fekau ʻa e ʻOtua, ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo talamai ʻe tupulekina hoʻo ʻofa. He ʻoku makatuʻunga ʻeta tauhi e fono ʻa e ʻOtua, ko ʻeta ʻofa. Pea ko e ʻOtua ia ko e ʻofa. Pea lava leva ke ʻotomētiki pē ʻeta maʻu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kae leva ni ʻi hoku nau pehē. Pea taimi ko ē naʻa ku lele ai polokalama ʻi Vavaʻu, naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne ʻeke mai ʻo pehē, ko e kuonga eni ia ko e foʻi meʻa pē ʻoku mahuʻinga ko e ʻofa. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu e tauhi fono mo e hā fua e ngaahi. Pea u talaange leva ki ai, ko e ʻofa ki he ʻOtua, ko hono ʻelemēniti eni. Ko e talangofua, ko e faitotonu, fakamolemole. Pea lau atu leva e fua ko ē ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e faʻahinga fakakaukau eni ʻa e niʻihi tokolahi ʻo nau pehē, koeʻuhi ko ʻenau feinga ke faingofua pē ʻenau haʻu ko ē ki he lotu pea nau pehē, faʻiteliha pē koe, nofo pē koe ʻi ʻapi, kehe pē ke ke maʻu e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea tala ʻe Sīsū kiate ia, ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki ho laumālie kotoa, mo hoʻo moʻui kotoa, mo ho loto kotoa, ko e ʻuluaki mo e lahi ia ʻi he fekau. Pea ko hono ua ʻoku tatau pē mo ia, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe, ko e fekau ni ʻe ua ʻoku tautau ai ʻa e fono kotoa mo e kau palōfita. ʻA ia ʻoku ʻosi mahino pē kia kitautolu, koeʻuhi ʻoku vahe ua ʻa e fono, ʻuluaki ki he fā, ko koe ia mo ho vā pea mo e ʻOtua. Ngaahi fekau ko ia ʻoku fekauʻaki ia mo ʻeta tauhi vā pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku vetikolo ia ki ʻolunga. Ko e ono, fekau ko e ono, felāveʻi ia mo ʻetau felāveʻi holo mo hotau ngaahi kaungāʻapi, ʻetau kau sia, hotau mēmipa, hotau fāmili, pea mo hotau ngaahi kaungā tangata. Mātiu vahe 2 veesi 34. ʻO kātaki. Pea ko e ola ʻo e maʻu ʻo e ʻofa, hangē meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e talangofua. ʻIkai ʻaupito ko e talangataʻa. Hangē pē ko e talangofua ko ē ʻa e fānau ki heʻenau mātuʻa, makatuʻunga ia ko ʻenau ʻofa. Hangē pē ko eni ʻoku ou lave ki ai ʻa ʻetau malanga. Pea ʻoku fakafalala leva ʻi he fono, ʻe fakafalala nai ʻi he fono ke lava ke tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. ʻO hangē ko ē ko e kau Fālesi ko eni ko ē he folofola, nau fai lelei pē hangē ko ē ʻenau fai lelei, ha fakahū hanau paʻanga ki pangikē. Pea toki fai kovi, fai kovi pē kae toki kaniseli mai pē ʻenau ngaahi ngāue fai lelei ko eni ko ē ʻoku nau hanga ʻo fai. Pea ʻoku pehē pē maʻu he niʻihi kau Kalisitiane tokolahi. ʻE hoko e ngāue ʻoku ke fai, hoʻo lī ha fuʻu meʻaʻofa lahi ki he siasi, pe ko e hā e meʻa ʻoku ke hanga foaki tokua, fakakaukau te te maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Hanga ʻe he folofola ʻo talamai, Ko hoʻomou moʻui kau Kalisitiane mo e kau ʻaʻahi, ko e foʻi meesi kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. He ʻikai ke ta lava ta fai ha ngāue ke ofeʻi mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitaua, he kuo ʻosi ʻofa pē ʻa e ʻOtua ia. He ʻoku mou moʻui ʻi he ʻofa pea ʻi he tui, pea ʻoku ʻikai meiate kimoutolu ia, ko e foʻi foaki ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua ia. Ko ia ai, fakatonutonu ʻeta maʻu. Naʻa ta pehē ʻe lava heʻetau ngāue ke ne hanga ʻo fakahaofi kitautolu. Ko ʻetau ngāue pē tō ko e ola ia ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, kuo ʻosi hanga ʻo fai hotau fakatonuhiaʻi. Ko e moʻui ʻoku maʻu pē he kelesi ʻataʻatā pē. Hangē ko eni ko Noa, foʻi lea ʻofeina, ka naʻe ʻofeina ʻa Noa ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻIkai ha meʻa naʻe fai ʻe Noa ke makatuʻunga ai. Ko e foʻi ʻofeina, ko e ʻOtua pē ia, ko e foʻi kelesi pē ʻa e ʻOtua. Naʻe lave monū ē ko ē naʻe hanga ko ē ʻo ui ʻa Noa. He ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia kuo ne ʻomi e fakamoʻui ki he kakai kotoa pē, kuo hā mai ia. Ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, kuo ne hanga ʻo ʻomi ʻa e moʻui ki he kakai kotoa pē. Pea ʻomi he tohi ko eni ko ē ʻa Ngāue, vahe 17, veesi 25, ko e moʻui, ko e mānava, ko e foʻi foaki ʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. Pea kapau ʻe mahino ia kia kitautolu, ʻi heʻeta ʻā ko ē he pongipongi, te ta hanga hake ʻo fakamālō ki he ʻOtua ʻoku ne toe fanguna moʻui kitaua, he ko e moʻui mo e mānava, ʻoku haʻu ia pea mei he ʻOtua. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku ne tākiekina ki he moʻui taʻengata. ʻIkai ʻoku akoʻi kitautolu ʻe he folofola, ʻoku ʻikai ke tau moʻulaloa ki he fono? Pea ko e fehuʻi leva, ko e hā e ʻuhinga ʻa e folofola, ʻoku ʻikai ke tau moʻulaloa ki he fono? He koeʻuhi ʻe ʻikai puleʻi kimoutolu ʻe he angahala, he ʻoku ʻikai te mou moʻulaloa ki he fono, ka ki he ʻofa. Tau sio pe ko e hā e ʻuhinga ʻa e moʻulaloa ki he fono. Ko e ʻuhinga moʻulaloa ki he fono, ko e pehē ko ʻetau moʻui ʻe makatuʻunga ʻi hono tauhi ʻa e fono. ʻA ia ko e maʻu e moʻui ʻi heʻetau ngāue. Ko e ʻuhinga e moʻulaloa ki he fono, ko e pehē ko ʻetau moʻui ʻe makatuʻunga ia ʻi heʻetau ngāue. ʻE makatuʻunga ia ʻi heʻetau tauhi faitotonu ʻa e fono. Ko eni ʻoku tau ʻilo, ko ia kotoa pē ʻoku fakahā ʻi he fono, ʻoku fakahā ia kiate kinautolu ʻoku moʻulaloa ki he fono. Ko ia ia ʻe ʻikai fakatonuhiaʻi, ko ia ai, he ʻikai fakatonuhiaʻi ha tokotaha ʻi hono ʻao ʻe he ngaahi ngāue ʻa e fono. He ʻoku mei he fono ʻa e ʻiloʻi ʻo e angahala. Sio, hanga he veesi ko eni ʻo fakapapauʻi mai kia kitautolu, he ʻikai ke lava ʻe he tauhi e fono pe ko ha ngāue ʻoku ta hanga fai, neongo ko e hā e lahi e ngaahi foʻi ngāue lelei ko ia, he ʻikai ke lava ke ne hanga ʻo fakatonuhiaʻi kitaua. Ko e fakatonuhiaʻi ko e meʻaʻofa kelesi pē ia ʻa e ʻOtua, toki lave ki ai ʻanai. Ko e ngāue pē eni ʻoku fai ʻe he fono hangē ha sioʻata. Te ta sio ko eni ko e sioʻata, pea ta sio ʻoku ʻi ai ha ʻuli hota kouʻahe. He ʻikai ke lava e fono ia ʻo ala mai ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e ʻuli. Te ne tala mai pē kia kitaua ʻoku ʻuli hoku kouʻahe, faifekau. Ka ʻikai ke lava ʻe he fono ia ke ne hanga ʻo fakamaʻa ʻa hoku kouʻahe. Hangē pē ia ko e fakatātā ki ko ē ʻa e sioʻata, ʻa e ngāue ko eni ko ē ʻa e fono. Ko ʻetau moʻui, ʻEfesō vahe 2 veesi 8, ko ʻetau moʻui ʻi he kelesi pe ko e tui, ka ʻikai ʻi he ngāue, telia naʻa polepole ai ha taha. Loma vahe 6 pea mo e veesi 22, kau Kalisitiane hanga fakatokangaʻi ange eni. Ko e moʻui taʻengata, ko e foʻi step ʻe tolu. Pea ʻoku faʻo kotoa e foʻi step ʻe tolu ko ia ʻi he veesi ko eni. ʻIa Loma vahe 6 veesi 22. Ka ko eni. ʻI hono fakatauʻatāinaʻi, fakatonuhiaʻi kimoutolu, kitautolu, mei he angahala, pea hoko ai ko e kau tamaioʻeiki ki he ʻOtua, kuo ʻi ai homou fua ko e māʻoniʻoni. Pea ko hono ikuʻanga, ko e moʻui taʻengata. ʻA ia ko e foʻi step ia ʻe tolu. ʻUluaki, kuo fakatonuhiaʻi mo fakatauʻatāinaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua, fakafounga he pekia ʻa Kalaisi he kolosi ʻi Kalevale. Step ʻuluaki ia. Step hono ua, ko ʻetau tali ko ē ʻene pekia mo ʻetau houngaʻia, fakafetaʻi kuo fai hotau fakatonuhiaʻi, talamai ʻe ʻotomētiki pē te tau hoko ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, pea ko e moʻui ko ē te tau moʻui ʻaki fakaʻaho, ko hono fua ko e māʻoniʻoni. Kapau te tau ʻalu ki he fakapapālangi, ʻuluaki, ʻo e ʻuluaki step ko e justification. Justification ko hono ʻuhinga, hangē tofu pē naʻe ʻikai ke u fai angahala au. Kuo fakamolemoleʻi au ʻe Kalaisi ʻaki hono taʻataʻa ʻi Kalevale, ʻo hangē pē pe ko e hā e loloto palakū ʻeku fai angahala, ka naʻe hangē pē naʻe ʻikai ke u fai angahala. Kae kehe, ko e houngaʻia ʻeku ʻiloʻi kuo ne fakatonuhia, kuo ne fakatauʻatāinaʻi au, talamai ʻe Paula, ʻe hā mai leva ʻa e moʻui ko e tamaioʻeiki ko ē ʻa e ʻOtua, ʻa e moʻui māʻoniʻoni. Step ia hono ua, sanctification, ko e moʻui fakatapui. Ko e ola ia hoʻo fakahoungaʻia mo fakafetaʻi ki he fakatonuhia kuo fai he ʻOtua, ko e fakatapui ʻa e moʻui, sanctification. ʻOku ʻi ai e talangofua ai, ʻoku ʻi ai e ʻofa ai, ʻa e fua ko ē Laumālie. Pea ʻoku houa ʻe 247 ia. ʻOku ʻikai ke toe fakataimi, ko ʻete koneki maʻu pē ki he ʻOtua ʻi he taimi hono kotoa, kae tonu ʻete fakafeangai ʻi he step ko ē hono ua. Pea ʻe hokohoko pē ia, kae ʻoua leva ke hāʻele mai ʻa Sīsū. Pea ko ʻene hāʻele mai ko ē ʻa Sīsū, te ta aʻu leva ki he foʻi step hono tolu, ʻe liliu leva e sino mate ni ke taʻefaʻamate, mo e sino ʻauʻauha ni ke taʻefaʻaʻauha. ʻOku ui ko e glorification. ʻA ia ko e justification, ʻosi fai ia ʻe Kalaisi he kolosi Kalevale. Kuo ne ʻosi fakatonuhia koe pea mo au. Step hono ua, ko e sanctification. Ko kitaua ia, ke ta respond, ke ta tali, fakahā ʻeta fakafetaʻi, houngaʻia ki he ʻOtua, ʻeta fanongo ki hono leʻo, pea ta moʻui talangofua, pea ta ʻaʻeva pea mo Kalaisi houa ʻe 247 ʻi he ʻaho hono kotoa. Pea lolotonga ʻeta moʻui māʻoniʻoni ko ia, ʻoku talamai leva ta teuteu atu ko hono ikuʻanga, ko e moʻui taʻengata, ko e glorification, ko ʻeta maʻu ʻai he sino mate ni ʻa e taʻefaʻamate, mo e sino ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha. Pea hili ange ko ia, kapau ʻoku pehē, ʻoku ʻikai ke lava he fono ia ʻo fakamoʻui kitautolu. Meʻa ni te tau hanga fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fono, ka tau foʻi nofo ʻataʻatā pē ʻi he tui. ʻE ʻikai ʻaupito, ka ʻoku mau fakatuʻumaʻu ʻa e fono. Ko hono ʻuhinga ʻoku mau fai pē ʻemautolu ʻa e fono. Manatuʻi naʻe folofola ki ai ʻa Sīsū ʻi muʻa, ʻoku ʻikai ko u haʻu au ke u hanga fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fono, pea mo e kau palōfita. Ko ʻeku haʻu ke u fakamoʻoni, ke u moʻui ʻaki, ke mou ʻiloʻi ʻoku kei tuʻuloa pea ʻoku taʻengata ʻene fono, ʻa e fekau ʻe 10. Ko ia ʻoku ne pehē ʻoku ne ʻilo ʻa e ʻOtua, ka ʻikai ke fai ʻene ngaahi fekau, ko e loi ia pea ʻoku ʻikai ʻiate ia ʻa e moʻoni. ʻA ia kapau ʻoku ta ʻi ai haʻata kākunga, haʻata felāveʻi pea mo e ʻOtua, ʻe ʻotomētiki pē ia ʻeta hanga tauhi ʻene ngaahi fekau. Fakatokangaʻi ange eni. Ko e aʻu eni ko ē ki he ngaahi ʻaho fakaʻosi, pea hāʻele mai ʻa Sīsū. Pea naʻe ʻita e fuʻu ngata ki he fefine, ki he siasi, pea mo ʻene ʻalu ke tauʻi hono hako, ʻa kinautolu ʻoku nau tauhi ʻene ngaahi fekau, mo maʻu e fakamoʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. Fakahā vahe 19 veesi 10, ko e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi, ko e laumālie ʻo e kikite. Pea ko e laumālie eni ko e kikite, ʻoku veteveteki fakapō atu ko ē pea mei heni, ke lava ke mahino kia kitautolu, ko e kiʻi maama siʻi ia, ko ʻene tākiekina kitautolu ki he maama lahi, ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea naʻe ʻita e fuʻu ngata ki he fefine. Pea ne ʻalu ke tauʻi hono hako, ʻa kinautolu ʻoku nau tauhi ʻene fekau, mo maʻu ʻa e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. Ngaahi fofonga malimali ko e fakataipe pē ia ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ko eni ʻa e faʻa kātaki ʻa e kakai māʻoniʻoni. Ko eni ʻa kinautolu ʻoku fai e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua mo e tui kia Sīsū. Ko e faʻahinga kakai ko ē te nau hū he matapā mataʻitofe. ʻOku ʻomi ko ē fakahinohino he tohi Fakahā, ko e tohi fakaʻosi ʻa e folofola, vahe 14, veesi 12. Ko kinautolu eni kau faʻa kātaki e kakai māʻoniʻoni. Ko kinautolu eni nau tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange, ʻoku tolonga pē taʻengata e fekau ʻa e ʻOtua ia. Pea mo e tui kia Sīsū. Mahino pē Sēmisi vahe 2 veesi 10, talamai kapau te tau fai kotoa hiva ka tau halaia ʻi he taha, ʻoku tau halaia kotoa. Ke tukuange pē ki he ʻOtua, ke ne hanga ʻo fai mai hotau fakatonutonu. Sione vahe 14 veesi 15, kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, fai ʻa ʻeku ngaahi fekau. Ko e fekau eni ko e 10 eni, ʻikai ke toe lave lahi ki ai. Ko e fekau ʻuluaki ki he fā, ko e fakamanatu ia ke muʻomuʻa maʻu pē ʻa e ʻOtua. Ko e fekau ko ē hono ono ki he 10, nima ki he 10, ʻoku mahino ia kia kitautolu, ko e anga ʻetau tauhi vā ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ka muʻomuʻa e ʻOtua, ʻe tonu leva ʻetau fakafeangai, tauhi vā pea mo e faʻahinga ʻo e tangata, hangē ko e fiemaʻu ko eni ko e fekau hono nima ki he fekau 10. Tau mei ʻosi kāinga. 1 Sione vahe 2 veesi ʻuluaki pea mo e veesi 2. Ko e hanga fie fakaongo atu e veesi ko eni, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke fakakaukau heʻikai pē ke ke lava haʻu koe kia Kalaisi ki heʻene kolosi, kuo fulikivanu ʻa ʻeta angahala. Fanongo mai ki heni, ko e fakaafe eni maʻau pea mo au. ʻA ʻeku fānau ʻofeina, ʻoku ou tohi e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu, ke ʻoua te mou fai angahala. Manatuʻi ko e fai angahala ko e maumauʻi e fono. Pea kapau ʻe angahala, ʻosi mahino pē te tau fai angahala. He ko Paula telea naʻa ne pehē, ʻoiauē ko e toki tangata malaʻia ē ka ko au. Ko e meʻa ko ē ʻoku totonu ko ē ke u fai, ko ia ʻoku ʻikai ke u fai. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku totonu ko ē ke ʻoua te u fai, ko ia ʻoku ou hangahanga fai. Koeʻuhi ko e angahala, ko Paula ia. Pea te tau kei fetōʻaki pē tautolu. Te tau kei fai angahala pē. Ka ko eni, ʻa ʻeku fānau ʻofeina, ʻoku ou tohi e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu, ke ʻoua te mou angahala. Pea kapau ʻe angahala ha taha, ʻoku ʻi ai hotau fakalelei. ʻIlo e foʻi lea fakalelei, ʻi he lea fakaKalisi, ko hono ʻuhinga ko e fakafofonga lao. Man, ko ʻeku lau ko ē e foʻi veesi ko eni pea fakakaukau. ʻE anga fēfē ke fakamaau pē ʻa Sīsū, pea toe hoko pē ia ko e fakafofonga lao ia. Pea kapau ʻe angahala ha taha, ʻoku ʻi ai hotau fakalelei ki he Tamai, ko Sīsū Kalaisi, ko e māʻoniʻoni. Pea ko e feilaulau totongi, paid in advance. ʻOsi totongi ʻe ia pe ko e hā e fulikivanu hoʻo angahala pea mo ʻeku angahala. ʻOsi totongi ia, paid in advance ia ʻi he kolosi Kalevale. Ko hono ʻuhinga ʻoku pehē ko ē kaunanga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha angahala ia ʻe fulikivanu fēfē ʻe taʻemalava ʻe he ʻOtua ke ne hanga fakamolemoleʻi. Praise the Lord, man. Ko e feilaulau totongi ia ki heʻetau ngaahi angahala. Pea ʻikai ʻatautolu pē ka koeʻuhi maʻa māmani kotoa pē. Ko e palani ʻa e ʻOtua ke ʻoua ʻe miss out ha kiʻi foʻi tokotaha pea mo hono puleʻanga. He naʻa ne pekia maʻau pea mo au mo māmani kotoa pē. ʻE anga fēfē ke ne talamai ʻoua te ta fai angahala. Pea ʻosi ʻoku mahino kiate kitaua ko ia ko e ʻEiki fakamaau ia. Taimi tatau pē, te hoko ia ko ho fakafofonga loea. Toe hanga mai ia toe fakatonuhiaʻi pē koe, fakatonuhiaʻi pē au. He ko ʻene fono. Pea ko ia pē ʻoku totonu ke ne fai hono fakatonuhiaʻi kitaua, he ko ʻene fono. Ko ʻene meʻa. ʻOfa loloto e ʻOtua Sitaleki. ʻOku ou fiefia siʻi atu ke malimali mai. Praise the Lord. Tau hanga, tau houngaʻia ʻi he ʻofa hulu fai he ʻOtua maʻa kitautolu. Mau lave ki heni. Ke sio ki he pekia maʻa māmani kotoa pē. Ko e foʻi fakaafe, haʻu, come unto me. Haʻu koe. Ko e neongo ko e hā e kula ʻahoʻaho, ʻĪsaia vahe 1 veesi 19. Ko e hā e lahi kula ʻahoʻaho hoʻo angahala. Haʻu koe, automatic pē ko e hanga liliu, hinehina hangē ko e sinou. Fakatokangaʻi ange, ko e fānau ē, ko e kau talavou ē, ʻa e mātuʻa ē, kau talavou ē. Fakasio ki he pekia maʻa māmani kotoa pē. Pea ko e fakaafe ko eni for everyone. ʻE fakakaukau mai ʻOtua ki he taha kotoa pē. ʻOku ʻi ai, you have a place. ʻOku ʻi ai ho place ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko hoʻo ʻi ai mo hoʻo taʻe ʻi ai, fakafalala pē he fili ʻoku ta hanga fai. Ko e fakaʻosi eni. Neongo ʻoku tau moʻui ʻi he kelesi. Pea tau fakatokangaʻi e haʻu ko eni ko ē ʻa e kau Fālesi ʻo ʻomi e fefine ko eni ʻo talatalakiʻi kia Sīsū. Naʻa nau fakakaukau tatau pē, tonuhia pea tonu pē ke tāmateʻi e fefine ko eni. He ʻoku ne hanga maumauʻi ʻa e fono. Ka ʻikai ke nau fakatokangaʻi ko e fono ia, ko e fono ia ʻa Sīsū. Ko ia ia ko e ʻOtua fakalelei. Ko ia ia ko ʻene fono ʻoku makatuʻunga ʻaki ʻa hēvani, pea ko ia pē ʻoku tolonga taʻengata. He ko ia naʻa ne hanga tohi ʻaki hono lou, hono tuhu, hūfanga he fakatapu, hono nima, ʻaki ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Pea ko e haʻu ko ē ʻa e fefine ko ē. Ke ʻilo ʻene tangutu ko ē he ʻoku sio ki ai, ko au ē. Ko koe. Ta haʻu ta hanga ʻiloʻi, ko ʻeta ʻEiki fakalelei ia. Kuo ne fakamāuʻi pē au, pea toe hanga mai pē ʻo loeaʻi au. He naʻe ʻofa pē ʻOtua ki māmani. ʻIkai ke loto ke mole ha foʻi laumālie ʻe toko taha. Pea ʻoku sio ki he tangutu ʻa e fefine, ko au tofu pē ia. Ka ʻoku ou hanga hake ki hoku ʻEiki ʻo tali, ʻalu pē ʻoua naʻa ke toe fai angahala. ʻIkai ke u lava fakatataua Sīsū hoʻo ʻofa, hoʻo fakamolemole. Ka u tangutu hē ka ke ʻi ai ha ʻamanaki Ka ke lea, ko ia pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo angahala pea ke fuofua tolo ʻa e ʻuluaki maka. Naʻa nau pulia tahataha atu. Kae tuʻu pē ʻa Sīsū ai, ʻo ne talitali lelei ʻa e fefine ko eni. Houʻeiki pea mo e kāinga, ko hēvani ʻoku fakafoʻituitui pē. Ko e hanga ʻo ʻoatu e ui ko eni he pō ni kiate koe. ʻOua te ke hanga ʻo maaʻi, ko e te ke hanga ʻo maaʻi he ʻao ʻo e kakai te u mae he ʻao ʻo ʻeku Tamai. Kapau ʻoku ke ongoʻi houngaʻia ʻi he feilaulau mo e fakatonuhia naʻe fai ʻe Sīsū, ʻi heʻene hoko ko e fakamaau pea toe tafoki mai pē ʻo loeaʻi koe pea mo au ʻi he ʻao ʻo ʻene Tamai. Pea ke vakai mai ko e fefine ko eni, tā ko koe ʻoku ke tangutu ko ia. Ko au ia ʻoku ou tangutu ko ia. Kuo ne hanga ʻo fakatonuhiaʻi, loeaʻi pē pea ne fakatonuhiaʻi, ka ne lea mai, Faifekau, ʻalu ā, kae ʻoua naʻa ke toe fai angahala. Kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke houngaʻia, fakatokangaʻi ko koe tofu pē ʻoku tangutu ko ē. ʻOku ou kole kiate koe ke hiki ho nima. Fakahā he ʻao ʻo e ʻOtua ko e Tamai pea mo Sīsū ʻoku houngaʻia ʻa e ngāue ko ē kuo ne hanga ʻo fai, kimuʻa ke hanga ʻo fai ha lotu. Ke ʻi ai ha taha ʻi he malumalu ʻo e fale ni. Man alive, praise the Lord, praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke tau lotu. Mau fakamālō Tamai Māfimafi, ko e tataki ʻoku fai ho Laumālie. Mālō Sīsū e ʻofa. Ka hoko pē ko e fakamaau, pea ke toe tafoki mai pē ko e hoko ko ʻemau loea. Ke fakatonuhia ʻemau ngaahi tōnounou. He ʻoku ʻikai te ke finangalo ke mole pe ʻauha ha laumālie pea mei heni. Ko e hanga ʻo ʻafioʻi e ngaahi nima kuo hiki. Ko e fakaʻilonga ia kuo aʻu, kuo fakaaʻu ho Laumālie ʻa hoʻo pōpoaki. Ka ko eni kuo mau tali, kuo mau tangutu he lalo kolosi ʻo Kalevale, ʻo hangē ko e siʻi tangutu ʻa e fefine feʻauaki ko eni. Mau haʻu ʻo huhua atu ʻo kole fakamolemole, ki homau ngaahi tōnounou kotoa pē. Kae tuku ke mau tali ʻa hoʻo fakaafe. ʻOua te mau fai angahala, pea kapau te mau tō, ke mau ʻiloʻi kuo ke ʻosi fai ʻe koe ʻa e totongi kimuʻa ke hanga ʻo fai homau fakalelei, homau loeaʻi. Ko ia pē ʻoku mau maʻu ai e ʻamanaki ki he puleʻanga kuo ke teuteu maʻa kimautolu. Nautolu kotoa pē naʻe hiki honau nima fakataha mo e kau ʻaʻahi. Kole Tamai ha tāpuaki mavahe. ʻOua naʻa ngāue e tēvolo ke ne hanga ʻo toe toʻo e tenga moʻui kuo akonekina kimautolu ʻi he efiafi ni. Kae tuku ke mau pikitai, ke mau fononga pea mo e ʻAfiona he loto houngaʻia fakafetaʻi. Ki he fuʻu koloa kuo hanga ʻo fai maʻa kimautolu, ʻoku mau kei lave monū pē ai. Toe pehē naʻa toe ʻomi moʻui kimautolu ʻapongipongi na, lava ke hoko atu ʻemau ako, mau fanongo he akonaki ʻofa pea mei loto hēvani na. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē muʻa ki he kōlani ke nau kātaki ʻo ʻomai ʻetau hiva. Ofi mai pē ʻa e ʻaho ko ia. ʻE ifi ʻa e talupite mei he funga moʻunga. ʻE hāʻele mai hono nāunau ke ʻave kitaua. He ko ʻene fānau. feinga hotau ʻEiki, ke fai hotau Huhuʻi. Tama ʻoua ʻe toloi, he kuo kite ʻa ʻapi. ʻIo ko ia pē ʻe tui, he mamata pē ki ai ʻi hono taloni. Nofo ai pea mo e Lami. Tau ʻaʻeva mo lotu ki he ʻOtua ko e hā. Toetuʻu ʻa e mate, mei he fonualoto. Pea ko ʻene kakai ʻe liliu pehē ke Taimi ke teuteu. Taimi ke teuteu. He te ne toe haʻu. Tau ʻaʻeva mo lotu ki he ʻOtua ko e hā. Toetuʻu ʻa e mate, mei he fonualoto. Pea ko ʻene kakai ʻe liliu pehē ke Taimi ke teuteu. Taimi ke teuteu. He te ne toe haʻu. Taimi ke teuteu. He te ne toe haʻu. ʻE toe haʻu. Ke tau lotu, fakafetaʻi, fakamālō, ʻEiki Sihova. Kole pē ho Laumālie ke ne hanga ʻo faitāpuekina, pea lava ke mau manatua, mau tauhi faitotonu e kovinānite kuo mau fai pea mo e ʻAfiona. Mātā tonu ʻa e ngāue kafakafa naʻa ke hanga fai, hoʻo fakamolemoleʻi, hoʻo fakatonuhiaʻi, hoʻo loeaʻi. Pea ke lava ai ke mau ʻilo ʻoku ʻi ai pē tuʻunga, neongo ʻemau tōnounou ʻi he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Faitāpuekina kia siʻi kau ʻaʻahi, ke fakangalo siʻi kava moli pea mo houʻeiki, pehē mo kinautolu ʻoku nau fanongo mo mātaʻia mai ʻi he ngaluope. Toe pē naʻa fakatahataha moʻui mautolu ʻapongipongi na, ke hoko atu ʻemau fai fatongia ki he ʻAfiona. Mau fakamālō ko e ngaahi nima ʻofa kuo nau hanga fakateuteu ʻa e kiʻi fakamāmālohi ke fakamaʻunga fakaʻosi ki ai ʻemau feohi ʻi he pō ni. Hanga ʻEiki ʻo faitāpuekina ʻa e meʻatokoni, faitāpuekina ʻa e nima feilaulau ʻofa kuo nau hanga fai. Ke lava pē ke mau ʻilo ko e ʻOtua koe ke tokangaʻi kina, moʻui fakalaumālie, moʻui fakasino, he ko koe ko homau ʻOtua fakatupu, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ha loto taʻefiefia ʻi heʻetau ikunaʻi e ongo ngāue ko ia ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau ʻi he ʻi he ngaahi fuʻu fatongia kotoa pē, pea ʻoku ʻi ai ʻa e lotu mo e fakaʻamu ke fai tāpuekina koe ʻe he Tamai Hēvani ʻi he ngaahi fuʻu fatongia kotoa pē ʻi he ngoueʻanga. ʻOku ʻi ai e ʻoatu foki ʻa e fakamālō ki he siʻi kāingalotu, kae ʻumaʻā foki e kau ʻaʻahi, ne mou lava mai ke tau kau fakataha ʻi he ako folofola ko ia ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻikai ngata pē he pō ni, toe ʻoatu ʻa e fakaafe kiate kimoutolu, ke mou toe lava mai ʻapongipongi. Kaveinga ko ia ʻapongipongi, ko e founga hono fakapaʻanga ʻe he ʻEiki ʻa ʻene ngāue. Pe ko e toe lea ke mahino ange, ko ʻetau ako ki he vahe hongofulu. Mou lava mai ʻapongipongi, hoko atu ʻetau ako ki heʻene folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻoku taimi tatau pē, ʻi he feituʻu tatau pē, ʻoku toe ʻoatu e fakaafe ke mou toe lava mai ke tau kau fakataha ʻi he ʻapongipongi na. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou poʻuli ā.